Oaspita nã easti doamna Itsa Nicolova. Doamna Nicolova, bunã seara shi ghini vinish tu Scãnteia Armãneascã. Prota spuni-nj cari easti minduearea ta, ti tsi lipseashti s-nã spunem atsea tsi him. Prota, bunã seara shi haristo multu tsi mi cãftat, tsi u cãftat a mea mindueri, cã cafi un om shi-ari a lui mindueri, cafi un ari ndreptul s-u spunã. Noi tuts shtim cã registrari la noi nu s-ari faptã di la anlu 2002, atsea suntu 19 di anj. Shi di atumtsea multi lucri s-alãxirã, multi lucri s-dusirã tãr ninti, tãr nãpoi, cum dzãtsem. Ma atumtsea, cãt tsãn minti, multu putsãnj armãnj avea ca registrits tu Machidunii, vãrã 8, 9 njilji, nu shtiu. Noi tuts shtim cã nu him ahãt putsãnj. Him multu ma multu. E, ispetea cari easti tsi him ahãt putsãnj, sigurã cã nu ari altu vãrã cãbati, cãbati him noi. Shtim cã multsã di armãnjlji a noshtri nu s-ngrãpsirã ca armãnj. Di cari ispeti, elj singuri shtiu. Desi lã si pãrea cã atsea nu e ahãt multu importantã, cum va s-ngrãpseascã, cã e importantã cafi un cum s-ducheashti, ama vidzum cã atsea nã adrã mari ambodiu, nã scoasi multu putsãnj. Shi ti atsea minduescu cã tora lipseashti niheamã s-him cama azuri, cum dzãc, tuts s-nã spunem cari him, s-nã shtim cãts him, shi iu him shi cum him. Cã aestã registrari nu e mash ti s-spunã cãts oaminj ari. Aestã registrari s-spunã, s-veadã shi cãts oaminj au, cãt vãsilii ari, tsi avem, tsi nu avem, tsi e a noastrã, tsi nu... Ari multi lucri cari mini shi ahãt multu nu li shtiu, ma tuts shtim cã registrarea easti multu importantã, cã aoatsi ari multi lucri cari easti tu migdani, cari lucri 19 di anj, cã nu li shtim cum s-duc shi cãt suntu. Ti atsea lipseashti, nji si pari cã aestã registrari easti bunã, lipsea. Dupã vãcãti dealihea, atsea suntu multsã anj shi nji si pari cã va s-treacã bunã shi nji si pari cã shi noi armãnjlji va s-him pi ma mari nivel shi va nã dipsim lucrul cum lipseashti. E, tora tsi va lã dimãndats armãnjlor? Tsi lã dimãndu, noi shtim cari him. Noi him armãnj, nã featsim ca armãnj, criscum ca armãnj shi aushim ca armãnj. Fumealja noastrã, idyea, lipseashti, elj shtiu, nu suntu s-nu shtibã. Ti atsea lipseashti cafi un s-spunã tsi easti. Io nji si pari cã cafi un om lipseashti s-mãreascã cu atsea tsi easti. Shi noi, armãnjlji, lipseashti cu mãreatsã s-spunem cã him armãnj. S-nu nã ngrãpsim altu. Nu cã io am tsiva, io lji tinjisescu tuts, shi di alanti natsionalitati tsi suntu, ma lipseashti s-nu tsãnem shi a noastrã. Cã shtits cum nchisim, singuri va nã chirem. Lipseashti s-ishim cu caplu mutat, s-ngrãpsim cã him armãnj, s-shtim cãts him, s-spun aestã registrari numerlu cari him, a nu s-spunem cã nu him armãnj. Nu lipseashti s-asuneadzã canã, lipseashti s-hibã cafi un mãrit pi atsea tsi easti. Doamna Nicolova, haristo multu. Pistipsescu cã cu aestã dimãndari armãnjlji va s-mindueascã niheam shi tu soni s-inshim ahãts cãts him. Haristo nica unãoarã. Haristo shi a vauã shi si pari cã aestã aradã nu ari s-hibã ca arada di 2002, cã oaminjlji niheamã tsi cama serios va s-lu acatsã lucrul, ta s-lu dipseascã. Haristo multu. Chindicii multi.